Yes, mi people. Yuh waan see famous gully yah. Yeah, man. Run all di way back round to my yard over dat side deh. Yeah, man, wi deh pon di Olympic Way stretch, yuh know. Well, mi a walk go down a mi likkle lunch shop, 'cause, yuh know, wifey finally let mi go. Mi think about 3 o'clock she a go waan let mi go. But she have mi up and mi go so bam and a watch a likkle thing pon YouTube. When mi see dis new gyal, mi nuh know which part she appear from. Run out pon di One Nation. So mi end up do one likkle video. Never plan fi do none, 'cause mi never plan fi lef wifey today. Yuh know? So through dat now, mi up earlier than mi expect. So basically, mi a look a likkle lunch, and right next door di lunch area, di likkle ugly toe dem waan do yah now. See dem? Yeah. Nuh follow mi bout ugly, dem yah toe yah sexy. Yeah, man. So, pass mi likkle lady weh mi buy mi likkle things from. Mi haffi go stop because mi plan fi cook some food today. Not today, tomorrow. So, mi just a carry go down a lunch shop, and when mi a do mi tour dem, and at di end a di video, mi want unu watch di end a di video, 'cause mi a show unu seh only in Jamaica, mi a tell yuh. Only in Jamaica dem things yah gwaan. Nowhere else. Jamaican are different. Mi a tell yuh, people, dem different. So unu just gwaan do di do, like, share, subscribe, tell a friend to tell a friend. Eight pass a woman yah, yuh see, man. Every time mi pass her, mi fraid, yuh know, man, 'cause she nah no head, yuh know. And normally, mi see she and one man stand up, but mi nuh see di man. Oh, see di man in deh deh. But di man have head and she nuh have no head. Bwoy, mi a tell yuh, mi fraid fi pass her all a night time when mi see di woman wid no head. Yuh know? Yeah, man. Yeah, man. See her deh? Yeah, man. I done go talk to her spooky after she fi come sell mi mi lunch. But no, no, no. Dat is a lie. Tell dem seh it's a lie. Dem a watch yuh. Dat is a lie. Dat is a lie. Yuh go way round deh so. Yeah, man. One a di best restaurant pon di Cut right now, people. Nutsy's Restaurant. One a di best pon di Cut. Yuh see if mi nail tech deh deh. Yeah, man, and dem a open a likkle smoothie and shake yah so too. Di restaurant part over deh so. Smoothie and shake over deh over pon da side yah. Yuh know? Yeah, mi a check if di nail tech deh yah. 'Cause mi see a right a join in, yuh know? Wah gwaan, youth? Wah gwaan, barber? She nuh in yah? Oh, line up dat something deh. Come and say hi, hello to the vlog. Hi everyone. All right. I'm Charm Nail Tech, Olympic Way. Big up yourself, Gary. Big up the vlog. Big up yourself, viewers. One love. All right. So, set up di thing, 'cause mi a get a lunch so mi can go and eat at di same time. But yuh a eat yuh lunch, yuh can go and eat yuh lunch so. All right. All right. Yes, people, dis a nuh red carpet, a green carpet mi a walk pon. Yeah, man. Yuh can just come sit down yah so yuh get yuh table when yuh ready. Yuh can sit down and deh pon di, see main road deh. Yeah, man, and yuh get yuh likkle stuff and go and view. Yuh know, especially when di evening calm, when much dust nah blow, weh, yuh know, yuh nuh haffi a cover up yuh food and thing. Or if yuh want to come out on di front here and have a nice likkle drink, whatever beverage yuh want. Yeah, man. A it dat, yuh know. A go inna restaurant yah now. Robin, yuh a eat pair. Yuh nuh like single. Yuh love eat pair, yuh nuh like single. See di big technician yah? Yeah, man. When yuh hear sound a beat inna car, people, see him yah. Great old Omar, One Dimension, yuh know? Yeah, man. No, Kentucky advertise every day. See, Rasta yah, people, him nuh serve nothing inna di kitchen unless a pork yuh a buy. Tell di people dem seh him nuh serve chicken. Straight pork. Straight pork him serve. Him nuh serve nothing else but pork inna di kitchen, people. And when yuh look pon di menu, look pon di menu at times, people. Sometimes a more than dis. See it deh? And if yuh nuh want nothing but pork, him nah sell yuh nothing. See it deh? Yuh haffi want dis. See it deh? Stew pork. Rasta nuh look pon yuh if yuh nuh want dat. Robin, remember boneless chicken, boneless curry goat mi want. Oh, see, a share mi food deh, people. Just try mek sure a boneless curry goat mi want. Nuh full up my plate and a whole heap a bone. Come with di box, man. Mek dem see weh yuh gi mi. 'Cause mi nuh want dem seh mi put nothing inna it. Hey, take your food and go weh yuh a go. Open di box, mek I see what I got. Open di food. Well, alright, mi a go well lef it. Mi need to see what yuh serve mi. I want to see what yuh serve mi. This is not good customer service. Memba, yuh know, a worldwide yuh gone, yuh know. Nuh see, oh, nuh see who haffi come show mi di food, who nuh serve mi di food. I wonder if a camera she love too, she brown. Alright, people, mi reach a chair yah now. Food alongside mi. She a do weh she a do fi put in weh she a put in. Yuh done know di settings go when yuh a go wash yuh dirty foot. Yeah. People have dem ting weh dem put inna water. So, I just stick and chew. Memba, this nah go long, yuh know. Oh, oh. Alright, people, this is what di boneless look like. Unu might a wonder, boneless curry goat nuh sell, but dem know mi mean when mi seh boneless. Nobody full up my box a bone. Alright, see it? That is it. A nuh ship nor boat or yacht is it. That is it. People, when yuh just put in yuh foot, di water hot, but now it cool. Now watch yah, mi people. Rum cup. Mi never know a rum bar mi come. When mi a go a rum, mi see dem a sit deh a serve, yuh know. One drink a rum, yeah, one drink. Yeah, mi people, mi deh yah, man. Mi nuh gone nowhere. Mi a go and eat, yuh know. See mi yah, first unu a see mi from di video start, though. Oh, wah? Put inna water deh. She a get ready. And see food inna hand yah. One time I love this, yuh see, but not to eat, but di juice. But now, mi can't digest it, people. Cucumber. Yes, dirty foot start wash yah now. Clean toe dem though, pretty toe dem. Look pon dem, people. Yuh know which young bwoy toe nuh pretty so? Look pon dem. Yuh know which young bwoy toe have on corn and bunion, like him a raise corn farm. Oh. Yeah, mi people, curry goat bad. And di ting about it, a straight local goat him cook. Ask mi how mi know. Foreign goat and local goat taste different. So if yuh know di two a dem, yuh will know di difference. Di texture a di meat is totally different. Yuh understand? So if yuh know di two a dem, yuh will know if a local or a foreign. And yuh see, through mi a local, 'cause mi nuh have no passport, mi nuh want no goat weh have passport weh travel. Alright? People, look at di woman have a grate on mi foot like a coconut. Yeah. My foot is that bad, lady? Hello, ma'am. My foot is that bad that yuh use grater? No. Or this is just a part of your tour? It's just a part of my tour. Okay, 'cause mi think a grater a bad, mi foot bad, so 'cause mi know mi foot nuh bad, people. It's not, no. It's just a part of her tour, she said. It just gets rid of the heavy dirt. Okay. At first. So she said this get rid of the heavier part of the, you know, what is on the feet. Yeah. Then she use the next thing. The soft one. Right. So probably this do it a bit easier and faster. Right. Alright, as you can see, she gone to the next thing now. Water wash off wid fresh water. So what, di water deh pon it a while ago a salt water? Oh no, but a whole heap a things did inna it, but dis a fresh water. Yeah, watch yuh out fi bed. Di artist seh brand new clocks pon foot, but mi a seh a brand new looks pon foot. Brand new looks pon foot. Dis a nuh brand new clocks pon foot. Dis a brand new look pon foot. So mi deh pon green carpet, people, wid di finishing, not red carpet. Green carpet. Alright? Yeah, man. Some people, mi a touch back pon my acre yah now, yuh know. Yeah, man, and mi a stop pon my likkle woman yah so. Because, as unu see, di leftover vegetable mi use weh day inna di shrimp vegetable salad, mi a go mek use a it tomorrow. So mi a go buy a likkle tomato and something, di phone a dead. So unu just bless up unu self and remember, watch dis video to di end. Because a likkle amazing part deh at di end a dis video. And just tell mi weh unu think inna di comment section. So just gwaan do di do, like, share, subscribe, tell a friend to tell a friend, hit di thumbs up when yuh hit di video, and please to watch di ads. Memba dat, watch di ads. That's how di channel gain a revenue. So we can do weh we want fi do in helping di needy and not di greedy. One Life is a Mission TV, not two. So stay tuned. Remember, watch di video to di end, yuh know. Watch di video to di end. Alright, unu nuh waan miss a likkle end part yah. Only in Jamaica. Bwoy, Jamaican dem gifted in every different way. Mi dem nah go no clue. Just watch di video. Alright? Bless up unu self. People, yuh see, people, yuh see di skillness a Jamaican. Don't play wid dem, yuh hear? Especially if yuh dash yuh boys, a nuh fly nuh fi go inna it. Watch dat. Oh, di bloodclaat deh. Di man hang a cup pon a nail and di nail, and a like di cup bore. Yuh understand? Yuh have di skill fi live a tower, like dat Colonel Josie seh. Have a nice day. Watch it, see it deh? Weed inna him hand. Watch him special a go back up and, jeez, yuh see it? Jesus is good. That's how Jamaica skill. Weh yuh seh, Ziphead? Jesus is good. Amen. Hallelujah. Alright. Yes, sir. Alright, man. Alright, man. Yo. Weh dat inna yuh pocket?